Poranno gom thej de. Icche hode tollo do hoda no obo ar. Iya hudu jebe te more pele? Tui ene more pele jebar hoda hoj. Are pagol, mui huyung nai tore pele jem? Na mui tore honodin pele jebaru babong? Jare hoj pang tare hi pele ja pare? Jare hoj pa jai tare pele ja na oi? Jare hoj pa jai tare nine bajibar sobon dega jai. Ar jare nine bajibar sobon dega jai tare honodin pele jebar mone no hoi. Muiyo tore hoj pang, muiyo tore nine bajibar sobon degong. Ar na mui tore honodin pele jebar sobon degong. Mui tore honodin pele no jem huyonge noi. Hette pele jedung? Te hudu jebe de? Te ette sikke guri hoj. Mui do jane doriyong. Hudu jem? Ekko do hoi no arongor. Somajje call dun. Sidu nahi manuj lagodon. Tui do hobor paj. Ham no gorle malen. Asole poetor ojonotan, family-t gorot tengayo di no arong. Sette baredi jemboi. Sette hongotte je tore somoi di no arim gom tej. Hoito jogajog no obo ar. Hintu side no goris. Juni oba toloi mor hono hoda noi. Juni oba toloi hono jogajog noi. Tui mor, mor bade thebe. Tui bana more hoda de je tui more honodin pele no jebe. Mui tore honodin pele no jem. Mor ekkanoi dor je tui juni more honodin pele jaj. Tui juni pele gele mui hare nine bajim hode. Mui tore honodin oi pele no jem. Tuiyo hoda de more pele no jebe, more honodin buli no jebe juni jogajog noi. Hoda dilung. Juniyo jogajog nok, tore mui honodin oi pele no jem, ar honodin oi buli no jem.